kam ya ŋɔ maa n nimbansi ni. Binshɛɣu bi nyɛhigi n dari kam bi mili. A ka a barika a tooni a nyaaŋa. A nini gilibili bɛ ka a kɔti. N mi na m-bala ya ŋɔ. Wuhi ma zuɣu zaa ka lihiri a ninni ka tura. A ka a barika a tooni a nyaaŋa. Bin filiŋ ŋun lihiri ka je a tolilli ŋɔ. A nya bɛ a daa ni gbihirimi. A daa ni gbihirimi. A daa ni yɛn chɛla yiŋɔ taa ka a niŋdi a yuli. Ka di ti di gbe ya bawula. N chɛ yiŋɔ taa ka a niŋdi a yuli. Naa zo ka di ti gbe ya. Ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ a nini. A ka a barika. Wula a ku chɛ ka yɛl o. A nya a ni yɛl o ka ni o wuɣim o zuɣu, a wuɣir o zuɣu. Bɛ nini gilibili ŋɔ lana. M mi na m-bala ya ŋɔ. Ee n bawula naa ni yɛl o ka yi ku mali suɣilo suɣilo ŋɔ maa m-pahi suɣilo ka di ti di n-gbe ya bee yi ŋun yɛn ka di yɛn zaŋ suɣilo maa kusi. Naa m-baŋla o ni nyɛ ninvuɣ so ka bol o na ti yir o chɛ ka o saɣis o. Yin nya paɣ ŋɔ ka o gbaya kaman nambo nir ŋɔ maa. Ka nambo nir m-mali ka o gbaya ŋɔ maa. Naa Zɔtinsi yɛri naa ka o ni chɛ paɣ la, Bin suma ni bin biɛri zaa, di kpɛrila nayili. Naawuni ni kpa n-ʒi o ŋmanila tampuli, ka o deerila saɣiri ni biɛri zaa. Ka ni paɣ ŋɔ. Naa. Ka ni paɣ ŋɔ. O bɔri bee o je, a sulinsi ni ka o be. Amaa ka saɣiri zaa. O yaai bɔra din moon buɣim ka chɛ ŋuna. Ka saɣiri zaa. Naa, a sulinsi ni ka o be. N lihiri paɣ ŋɔ maa, n suhu yiɣisirimi. Ninvuɣ yoli n-nyɛ o. A nyama binshɛɣu din be a sani, n lihirimi ka a dabiya ŋɔ maa. A ni kul niŋdi binshɛɣukam ya ŋɔ, man yɛla yɛn nimbansi ni. Di shɛli bi nyɛhigi ma. N gbibila yin yi lihiri o ka o ka taali. Di shɛli bi nyɛhigi ma. Ma so mi ka taali amaa ka lee paŋ ni taali maa. O mi paŋ bee n-zaŋ mi ti o. Bɛ ka la. A di wahala pam na a taɣimi. Domin n daŋ a nyɛbu. N daŋ a nyɛbu nyin moshi n daŋ a nyɛbu. A ku niŋ shɛli a wumya. Nyin moshi yisima yisima n gbali gaba ŋɔ gbali ni maɣa n chaŋ yisima chɛma chɛma. Na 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 yisima. Na wun ni gbandi dahi barika. Chɛma. A yaannim ni gub o taa. Wa yisima yisima yisi chɛma. Na na yisi chaŋ. N naba yiŋa laa ku yɛla o. N wurim ŋɔ yisima yisi chɛma. Ba yoli. Na na yisi A wumda yisi ba ko yɛla ma bila bila wumda. Chɛma. Buɣisi na film ka daʒe mam ma. Bin ni o o niŋ ŋɔ maa di bi ŋmaa ninvuɣ maŋli. Yin yɛtɔɣa. Chɛma chɛma bin gabili ŋun bɛ ka de alura gba chɛma chɛma a bɛ chaŋ chɛma. Nyama. Na ni Na ko gari ko chɛma gbawula chɛ ko o chɛ o chɛ ko chɛma Ko baŋ ni tibila guro kpɛŋ maa ko kpɛŋ ŋɔ. Chɛma chɛ ko chaŋ chɛma Ŋuni ma ka liri nim biɛla. O ŋmari ʒiri pam. A ku tooi lihi ma nim biɛla. Bin ŋun shɛchɛri ka takulɛta lɔɣu n gaa ŋɔ chɛma. Ko nina liri ka yuɣu nina ŋɔ. Chɛma dolo dolo ko chaŋ. Nyama nyɛ yɛla mi ka baŋ ya a di ku mali nina gba ka lihi ma lihi ma liri shɛŋ ŋɔ di pa ma taali. Bin ti ŋɔ. Ban mali nina gba bi ku tooi lihi ma liri shɛli a ni lihiri ŋɔ bi tɛri nyɛ ŋun ni ŋun nina lihiri ka di yuɣu nina ŋɔ nina a ku tooi lihi ma nimbiɛri. O ŋmari ʒiri pam chɛma chɛma a nya bin ŋun nɛra ka taai dina chɛma. Wai yɔɔ soli maa. N ba wula a nyɛ paɣa ŋɔ a nyɛ paɣa ŋɔ a ni lihiri o ka ninvuɣ maŋli pa buŋ n bala ii pa buŋ n bala binshɛɣu kam a lihiri o mi o ni niŋda. Wula ka ninsal bɛ yiŋɔ Pa daadam bala ka yi lihi o ŋɔ maa. M mali pɔhim ka bɛ yɛli ka yi ni O yɛla yaha ka yi lihi yi lihi paɣ paɣ ŋun paɣ ŋun shɛrichɛri ka atakulɛta lɔɣu n-gaag o o ka alibarika ka yi lihi o maa. Bɛn yoli ŋɔ. N ba kpara naa ni yɛri maa ka yi yɛri o maa, yi ku mali ti paai yi paai shɛm ŋɔ maa, ka yi yɛn nya binshɛɣu din bi chani viɛnyɛla yiŋɔ ka kuŋ ni yɛli, ka ku miri lan maa. Ti yula naa ni yɛli shɛm maa zaa, ti ku niŋ maa ka kahigiri naa ni maa. Ka wula ka daa yi zɔra kpe bee? Ka kpibu ka ti zɔra. Ka ni wula? Kai. Ai, man je ŋun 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 kuli bi tiri o maŋ di jilima zaa. Dama a ni bi yɛri ŋɔ maa, amaa a bi tirila a maŋ jilima maa. A yi yɛli ni ka o baŋ a gba zaashee ni nyɛ shɛli, naa n-nyɛ ninvuɣ so. Miri naa maa, o zaŋla jilima ti a. Ah! To ti ku deeri yi ŋɔ. Moshi! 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 Moshi, ti ʒini. Moshi, n tɔhiri ka m bola maa. Ni kpuɣi napɔŋ kpɛna ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni, sokam gaŋdi ma mi ni ni nyɛ ninvuɣ so. A ko m-bi gaŋ ma. Din nyɛ ni ʒiya ka nyɛ biɛrim shɛli din mali ka a kuuni ginda. Sokam ni yɛhira ka a kuuni ginda n-nyɛri zaa. Di zuɣu ka m boli a ni n ti sɔŋ a. To a mi yɛn sɔŋ a, a mali suhupiɛlli din ni tooi deei li bee? M paɣa, Naawuni be n suhu. Ami. A pun yɛli ni a nya buɣim shɛli din diri ma bee buɣim shɛli din diri n suhu. N ku yum ni ka yɛli ma ni n di kuhi m mini n yidana maa bidibbil gaŋa ka Naawuni zaŋ larigi ti, o na bi lan ti ti. Ka ti gbibi bi gaŋ maa ka suhir o, Biɛ yini ka n ti ku tim bia maa. Ka bia maa chaŋ timsim maa nti kpɛrina dundɔŋ ni ka kuhi ka n guuna nti gbaai bia maa. Bia maa ni yɛn bahi saha shɛli o bɔrila ti yiŋ o lani ŋɔ piribu yuli ni ŋuni n-kuri o ŋɔ ni yɛli maa ka nachin kurili bia ŋun nyɛ kaman yuun pinaayi o ni yɛn bahi o bolila naa piribu yuli ka ku yɛli ma m paɣa yaa ka zaŋ ka bi nya nasara m bi nya ŋun yɛn zabi n zuɣu mini n yidana maa ka ti ya ŋɔ naa ŋɔ boli ma n kana ti gbani o zɔŋ ni vi nyɛ zaɣ yini turi yi nyɛ zaɣ yini ni yiɣisina m bili ni hali ti ʒini ʒi shɛli o ni na ʒi n-deei lala turi maa o mini o kpambaliba ka bɛ tuma zaa n-dihi ma vi wuhi tiŋ maa zaa n-yɔhi ma. M mi ka ŋun yɛn zabi n zuɣu. To di biɛri mini buɣim diri ma ka n kuna yiŋa nti chani ginda bɛ mi ni zaŋdi m maŋa n-sɔŋdi luɣ shɛli maa. Ka yɛli ha nti ni so n-yɛn nya ma m-pahi. Lala ka naa maa boli ma ni so n-yɛn nya ma ni mani n-ku bia maa ka ŋma ʒiri pa o piri maa. Tɔri pa taali. To a nya ni bola booni shɛli maa? Nyin dee ni yɛla yɛtɔɣ shɛli kam maa zaa. Nyin dee mali suhupiɛlli din ni tooi deei li ni faara bahi. Paɣa m-mali suhupiɛlli. A mali suhupiɛlli? Moshi, a ni yɛn ni zaŋ binshɛɣu chɛli ti a maa, to man maŋmaŋa ka n zaŋ ti a maa. M maŋmaŋ ka n zaŋ ti a maa, di ku nyɛ shɛm m-bala. Binshɛɣu n-lan ka zuɣusaa n-diri kpukpaligu walli. Bɔɣa ni ŋɔ. Bindirigu ka n tam. Bindirigu ka n tam. Ka duɣu din ka a zaŋ tam? A duɣu mi. Ka di wuhi wula? Bɔ so ka a yɛn zaŋ duɣu tam? Wula ka a bɔri ni n yɛli naɣilan zaŋ a nuu shihi binshɛɣu? A daa kunna yili ŋɔ maa, a daa ʒi ka a ʒi ŋmana na. Vuri ka a lee bɔri bee bɔɣa a lee lo bee kaman bɛ mi a ni bɔri binshɛɣu. N chɛfiri. Wula ka a bɔri ni yɛli ni a lan zaŋ a nuu shihi binshɛɣu? A zuɣu m-bala ka a mali tamda? A zuɣu m-bala? Wula ka a bɔri vuri shɛm maa? A nya ŋun viɛli. A shiri ku yɛli yɛtɔɣa shɛli ŋɔ amaa di bi niŋ. A bini nyɛla m bini. Bansi nyaaŋa a ni tam maa, m mini a zaa di ka tam. N yɛla ni yɛn dimi, m biŋgula nyɛ a bini. M biŋgula nyɛ a bini. A ni daa kunna yili ŋɔ maa, a daa ʒi ni bɛ kahi a ka a kuna, ka a ka ŋmana ka kun doo yili. O zuɣu ka a yɛn kuna doo yili nti zaŋ a yi daa m-biɛli, a ni bi tiri jilima so, a yi daa kpɛm n-nyɛ ba ka a zaŋdi m binyahiri n-duɣira. Nyin kala ŋmana a, a kala ŋmana. Duu ka n be, n ku wum yɛyɛyɛyɛ maa ka mali hal ti paana kpe. N siɣinda nyin bi niŋ a nyabu niŋ n ni, ka bɔri ni a ti zo ti a jilima. Ni wula bɔ yɛyɛ m-bala? N ni bi niŋ a nyabu, n yɛl o mi yaa, yoo di zaŋ ma lɛbi o nyintaa, o di lan shihi m binshɛɣu. O bela o dooyili ka m beni dooyili, ka n nyintaa n-nya a. N yi dan ti zo paɣa n-nya a, n nyintaa n-nya a. Ka wula ka o bɔri ma vuri? Ni n yɛli ka o nya m-pa niriba? Ka a ti zo m-bala? Wula n-ti zo? Dahin shɛli bɛ ni kpuɣ o na yili ŋɔ, m bi bɔri a mi na ti gbali n-zaŋ o gbibi la. Yaa ti zo m-bala, a gbib o niŋdi wuntaŋ ni. O yi bi kpuɣ a bini, ŋun bini ka o na yɛn kpuɣi? N ŋɔ yaa, n ti zo m-bala, ka n ti zo m-bala, yoori lan shihi m binshɛɣu, o nini bi tiɣi ma. Ka m mi yaa yooi o ku o taɣi ma o ŋmana ka cham binyahari, m bi bɔri yɛltɔɣa, m bi bɔri yɛltɔɣa. To mali ka a dihiri vihigu maa, a ni nya yaɣiyaɣi ŋɔ maa, yɛninima yi gum. Bɛ ku yɛli a nyaŋ ma mi. Yɛli ni yi wum ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, ma sokam pun mi li mi. A paɣa yi kuni dooyili, o bi kahirila o yidaan paɣa ŋmana. Ka wula ka sɔŋ yɛn kuna dooyili nti kpuɣiri o yidaan kpɛm paɣa binyɛhiri, ka yo di lan kpuɣi li ka di nyɛ yɛtɔɣa? Wula? Ka o bi zaŋ a bini n-ku bukaata. Nyɛ yo suu gbaai ka chani duɣu, m bi bɔri ni o zaŋ duɣu maa n-tam bindirigu, o di zaŋ suuli gbaai n chɛli. Moshi, ka n kuli ʒiya. N tum taali. Ka o zaŋ duɣu maa tam bindirigu maa. N ŋɔya duɣu ŋɔ ya ka a yɛn karim a ni bi bɔri yɛltɔɣa maa ma maŋa duɣu ŋɔ a laɣiri ka di puuni bɛ ni bɔma n kuli ma na yi asarati laɣiri maa ni daa zaŋdi da binyɛri shɛŋa bindira ka a daa niŋ zaŋ daŋ kuna ka ti timi diri da ŋɔ ni ŋuna man woli ma binyahari ka n zaŋ tiri a laɣiri ka di puuni so chɛli ma ka n za bin bini zuɣu n je niŋ wahala bahi n je niŋ wahala bahi. Zuŋɔ ka a yi kpe yi yɛri ŋɔ maa ti tib o bia yin yaa m-pun nya a. Domi a ko ni be dundɔŋ ŋɔ ni m bi yɛri ŋɔ maa. N zaŋ duɣu din tam naa zuɣu ka yili o lee duɣi bindirigu yili ŋɔ shee o boli o ŋmana o ku bom o ŋmana o di lan shihi binshɛɣu i ku bɔri ni yili ŋɔ ku maha ka ti zaa ku beni ni suhudoo naa zuɣu shee na di lan shihi binshɛɣu m bi bɔri vuri awa n yɛli ŋɔ o yidana ka o bo laɣiri ti o ka o gba chaŋ ti gbe o yidaan paɣa binyahari man bi bɔri so nyini a yi ni yɛra maa a lan zaɣ a niŋ ti pa wumli naa zuɣu ka lan zaŋ a nuu shili a ni dɔɣi ti kahili a mi ni nyɛ so. A nya yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ, mani n-su li domin ti so nya a yidana. Mani n-su dundɔŋ ŋɔ ka su a, ka su o, ka su a yidana. Di zuɣu zaŋ suɣiro n-deei gbubi suɣiro dundɔŋ ŋɔ ni a ni ti di nyura. Chɛli kumsi n-je ni nyari nintam a ninni. ʒilo ya nagumsi nyɛma n bɛ yɛn zaŋla bin tam ka di chɛ ka mina sabo nyɛma a nyɛma a mini o kana di chɛ ka n ŋmɛ ata paɣa ka ti ni doli kana maa ka bi doli kuli maa mi ni ti ni tooi niŋ lala ka ti yaa ku doli kana ka bi doli kuli garin ka a bi nyɛ o ʒiya shɛm n bi nyɛ o dama a zaa binyahari n lo n nina yimina ti ʒini ma yan garima ʒini ma ka ŋmabu gba naan ʒila Nan di ko niŋ mi doli ka doli kana n kpa doli kuli bi kpa a ti zuɣu baa o ka n za boɣali ni shɛm ŋɔ to ku gbaama di dumna mira di saligirimi wo mira to ti jim n biɛli ka daa yɛn kulimi ka chɛma a mini o pun kana a mini niri yahimbi ka a ti bɔri o kuhi a a mini o kuna ai ba na yaa niŋ a Ka wula ka yɛn dama ku tooi. Bɔɣa niŋdi ma. Bɔɣa yi niŋ maa. N dira kom ka yi su. Amaa bia maa nin kpeesi maa nin mɔhi m-bala o. Kom ka a yɛn su. A sa bɔla ŋmaligi lani ka o ŋmaligi kom niŋ na yili ŋɔ. Daa kuli siɣili n-nyɛ ma. Ka yɛn siɣi kuligi na ka a su. Amaa a bini ŋɔ maa yaa. Zaŋ bahi. A ka alaafee bee o nyini? Sɔhi zaa hali chaŋ kuliga. A nya ŋɔ biɛni ka a mini ya sa bala kuliga maa ni ka n kɔŋ ʒibu ka yi yɛn yi ŋmabigi ma ka yi zaɣisi. Fiina, ka pa naan bi zɔri Naawuni zuɣu. Puli maa di bela a nuhi ni, puli maa bela a nuhi ni, ka ti paai ka kuligi ni ka bi ʒila bee ka bi ŋmabiga, ka nyin ku tooi ʒi puli maa ka a nuhi ni, di bela a puli ni. Kɔkiri maa yɛn kpuɣimi n-tam a duni, o ni wuhi ti tam a zuɣu ni, a nuhi mini a duna n-yɛn chɛ ka a ʒi kom maa, ka puli ka a yɛn zaŋ ʒi li. To dina n-wuhi ni a bi zoogi ka ku n-doo yili yi pumpɔŋɔ bihi bi zibi ka nya. Paɣa daa yɛn kuli doo yili bee n-zaŋla garawa din saɣi garawa n-tooi kom palli ka o kpuɣi garawa maa gbaai di bee n-tim o duri zuɣu ka o zaŋ li ti tim o zuɣu ni pɔi ka bɛ lahi zaŋ o kulisi doo yili ka a kuna ka chaŋ kuli ka ku tooi ʒi ko garawa a toli ka ti bi ʒila zuɣu ka a kpaai kom maa ka gam kuna n-neei biɛɣu ka a zaŋ bɔɣati n-tooi kom ni a su. A yi buɣisi tooi kom ŋɔ yi a yi tooi kom ŋɔ ko shɛli din beni ŋɔ maa. Ka a bɛn suli a buɣisi n-tooi kom. sheeje ŋɔ. Mana yɛn siɣi kuligi niŋ a ka a su. A bi tiri jilima maa nimmohi m-bala. Sheeje, mana yɛn siɣi kuligi niŋ a ka a su. Moshi. N ŋmɛ ŋuni? N ŋmɛ maa? Fisheena, bɛ na ti yɛrila so yɛla ka n nya. A yi baŋ ni paɣa nya a Fisheena nyin ŋmɛm ma. Ŋmɛm ma n-ta paɣa maa ka o ŋmɛm ma. Nyini, Moshi, Moshi, a bi zɔri Naawuni nambo chee di ka a nini. Lihimi o ni zaya shɛm. Kom toobu zuɣu ka a ŋmɛr o. M be baaba, bɔ ka o zaya? Bɔ ka o zaya? O ni mali puli maa, puli maa bela o nuhi ni. Oo, a paɣa so ka a yɛn tuma pahi. Takahi dirifu sunsun ŋɔri ŋɔ mini o paɣa kpari be dukpulli ni. Di yɛli ma ni a takahi nyam ka a da siminti n-ti a duu kpe n-kahi lo ka ti a paɣa. A nya yili ŋɔ nyini, a yi tilindi ma. Nyini, a yi A yi tilindi ma. Naa so, a ni nya A bi zaŋ a nuhi sɔŋ ka lan yɛl o ka tiri o nini a ni baŋ. Ka yi bi tiri fu shɛli a nini ka lan tiri ŋun. Wai! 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 Jirili wai! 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 Ni ŋmɛ a maa, a ŋmɛri ma mi labisi. Ni ŋmɛ a maa, yaa ŋmɛri ma mi labisi. Alaafee. M biɛli m bia ni ʒiya shɛm ka a ku yɛl o hali nti ŋme o tapaɣa. Bɔso ka a yɛn niŋ lala? Oo, ka o ŋme o tapaɣa zuɣu ka a gba ŋme ma tapaɣa bee? Domin n ʒila kpe n ku ʒimi n-lihiri a ni ŋme o tapaɣa maa. Man yi mi la ŋuni m-pa nira, ashee yinim je o, yinim n-nyɛ ninvuɣ biɛri. Zuɣu maa, m paɣa ni sa yi kuligi o sa yɛli ma. A zaŋ chaŋ kuligi maa, bɔŋ ka a sa A sa ʒi kom kuna, a sa ʒi kom kuna, shɛja yoli ŋɔ a sa ʒi kom kuna, man yɛn siɣi kuligi M paɣa ni sa kuna o sa bi sɔɣi ma, o sa yɛli ma, din kam baŋ ni kaman a mini a paɣa ŋɔ yi loya binshɛɣu. Ŋuna a fichi M paɣa sa yɛli ma o ni paagi o kuligi ni shɛm, ka daa woi bi ʒila kom yi ŋɔ zaa o ko n-tɛni kuligi maa ni. Nyin kuŋ ni a kuli ʒi nimaani, a ti nya kusiɣira ka a chɛ ka o ʒila ka a kuna, ka a kpuɣi garawa kuŋ maa n-kuna. Ka neei biɛɣu yina ni a ti tooi kom su, kom malila yi kpiŋkpaba yiɣira. M biɛli, ka daa la m paɣa yi kuli ku tooi tooi kom niŋ siŋ ni, a paɣa ŋɔ maa kaman paɣiba la. A paɣa m-bala ka yi mi daa paai o bala. A yɛlima la ka m ma mi daa nyɛ ni kpahi tapaɣa pahi nimaani. N lan pahi n-kpahi o tapaɣa pahi ka n kuli ʒi kpe. M biɛli a ni zaya ŋɔ ŋuna n-ti a jilima n-ku nyu. A bi ti ma, a bi ti ma, a ti ma a dolila ti fali. A ni daa ti ma jil shɛli kam zuŋɔ a dolila ti deei li. Eh, n be Dauda, ka o taali, N biɛli ka o n saɣi taali. so mi. A takahi nyami yi chɛli paɣaba tapaɣisi la, a takahi nyami a duu n-zaya la, ka a dasimi nti kpala saa yi n-sɔŋ li, ka woligi kpe ka chɛ a paɣa. A mini o zaa yɛn kparimi be duu maa nti tɔɣi ki mini biliɛɣu maa chani. Mimo. Ni bi yɛtɔɣ shɛŋa din yiri a noli Lan mi o ka a nya ku lan chaɣiri tapaɣa ku pam ka a nya binshɛɣu din yɛn niŋ a. O o bi ti a jilima ka daa nyin ti ma jilima. A m biɛli ka n yi bi saɣi so, ŋuna yɛn saɣi so ka m paɣa m-bala. N yi bi saɣi so, ŋuna yɛn saɣi so. Di nyɛ yɛlimaŋli ka a saɣi so, amaa a bua alahichi ku deei zuŋɔ bee n-deei li biɛɣuni. N daa minila ŋuni m-pa nira ka pahiri yi zuɣu. Yi bi bɔh o yi yi polo ka n nyɛ M biɛli ti ni m-pa niriba. Yi nirilim nyɛ dini? O a paɣa ni niŋ shɛli maa o yɛlimaŋli nyɛ dini? Zunzun ŋubira, a mini a paɣa n-laɣim be duu maa, m mali maa duu kpe ka paɣiba tapaɣisi ŋmɛbu Kpɛma nyaaŋa. kpɛm duu. O a yɛn be dini hali ka o ti A a ku ti guŋguŋ ŋɔ maa ŋuni a a ku a to vamla maa ni vama a ni baŋ ni a bi yaa maa vamla maa ni paɣaba tabi paɣaba ti ŋmɛbu m-be alaha a ni niŋ maa a ni nya binshɛɣu a ni ku nya yili ŋɔ. A ti a ni nya. Oo ma yi yɛn ni ŋun bɔŋɔ m-pa binshɛɣu ashee chinchini ni shia a ku benimi o dimbirisi ka a dimi ka maagi a ni ʒiya n-nya nintam bar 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 ni so nyɛ so kam nyɛ o pa niriba a ni yuuni ma maa din ka a paɣa sheege daa n duuri wa man baŋya saa nyaɣisiya ka n baŋya pumpɔŋɔ dahin shɛli kani ka la yɛn tum paɣa ni yɛn yɛl o zilima pa yi zuɣu man daa mi la ŋuni ŋun pa nira ashee a paɣa ŋɔ chinchini ni shia N biɛli n biɛli ka ŋmɛma tapaɣa n pa moshi zuɣu a ku dab ka o fib n biɛli ka ŋmɛma tapaɣa n pa moshi zuɣu n na ŋmɛmi din ku pili ŋɔ maa di pilim maa din pili maa n biɛli to din viɛli zuŋɔ ka a ŋmɛri ma pahiri o zuɣu maa biɛɣuni di yi sa bɛ ka o yina kuni o yiŋa ka daa asan doli ka mi na yɛn bɛ yiŋa a gba di paai na yim na chɛm a yɛn yim na chɛm o bɛ chɛ o chɛn shɛli di bɛ bɛ dahin shɛli di yɛn viɛlimi di nyɛ o kala yɛlimaŋli ka a saɣisi o kunya amaa di boli o yuli pahi yoli n pahi a bini ŋɔ zuɣu ʒe kuhi mii ka Ka nyin nyee bi fɛ, ka bɛ labisi nam maa ti a, ka nyin nyee bi fɛ. Di zuɣu di niŋ ma nyaɣisim pam, dama naa ŋɔ kul nyɛla salo. M mi kul mi ni a siɣila a ba, a ni kul be shɛm ŋɔ, lala ka a ba daa be. Yurilim ŋuna, o daa yuri mi, lala ka a mi gba be. Di zuɣu Naawuni pahim ti zuɣu suŋ. Woi, di niŋ ma suhupiɛlli pam. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, man di lee tu ni n yɛli ni Naawuni ti a zuɣu suŋ, domi din niŋ ka di nyɛla a nyɛla paɣ zuɣu, yi ni ʒi luɣ shɛli polo ŋɔ, a ʒishee ni bala. To di mi niŋ ka a lu paɣa ni. To di zuɣu ya ŋɔ salo maa zaasa, nyini n-yɛn zaŋ a nini n-sɔŋ tiŋa n-lihi sɔŋ ma ka n tooi gbubi salo maa. Nyin yi ŋmaligi a nyaaŋa biri ma, binshɛɣu ni bɔri ni niŋ ku tooi niŋ li. To di zuɣu nyin zuɣu suŋ m-bala, pa man zuɣu suŋ m-piri ba. To Naawuni chɛ ka a lihi sɔŋ ma ka ti gbibi ya ŋɔ nim viɛnyɛla. Iin, di zuɣu mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn yɛri saha shɛlikam m-piri ba, a nyɛ zuɣu suŋ, Naawuni pahi ma zuɣu suŋ. Iin, ami, ami, ami m-piri ba, ami, ami. To, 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 to. To, Naawuni deei so. Oh. Baba n wumdi a yɛltɔɣa maa. To, din nyɛ n yɛlim biɛli. Paɣaba ŋɔ maa tinim su ba. Tinim yɛn n gɔbi ba ti ni bɔri shɛm. Ti mi yi chaɣi paɣaba ayi ŋɔ baŋ ni ti yuri ba ti yaɣi bɛn tum ti din bi viɛla, bɛn tum ti chuuta. Ka m biɛli ya ni di nyɛ dini. Tɔ! Ɛɛh! Moshi, o mini m paɣa ŋɔ Fusheena bɛ kɔŋko yi be dundɔŋ ni. Bia maa ni zaŋ o muɣisi hali o nahim m paɣa maa hali ti yɛn ni boli bala. M mi ni nyari ka shini maa, a zuɣu ka n shini maa, dinzuɣu tim ma soli ka n saɣis o. Ka m bela ni a, Mari ŋuna di di bi tu ni n yɛl o lala. Ni bɛ yi kul niŋ binshɛɣu ka di tu ni n saɣisi ba shɛm, man saɣisim ba. To din nyɛ dahin shɛli, Moshi mini m paɣa Fusheena bɛ ti be dundɔŋ ni n-kul nyɛ yɛyɛyɛyɛ ka n yina. N daa kul zaŋla yɛtɔɣ muni n-sɔŋ ba. Man bi yɛli ba ka di ŋmani m pahi m paɣa zuɣu bee m pahila Moshi zuɣu. Ka lee zaŋ biɛhigu puni yɛtɔɣa n-zaŋ ti ba. M ba Asuro, Shia daa nyɛ m biɛli paɣa Moshi ŋun yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa. Shia daa nyɛ ŋun tu ma tu shɛli, ka m pahi suɣiri o. O mi niŋsim ŋɔ maa di pa kanami ti paai ka di ʒiya n yi bi yi yili maa ni nti ni tum gala. Dama Moshi ʒini o yɛri yɛtɔɣa ka nyin doo yɛr o ka o chɛ a yɛli labisi. A yi mahir o suhi, to ŋun yɛn baŋla o ni yɛn niŋ shɛm n-yɛl a yɛtɔɣ shɛŋa din yɛn zabira bee din yɛn tuur a suhu ni. Ka m biɛli ti kuna ka n zaŋ yɛtɔɣa ŋɔ sɔŋ. Shɛhira n-nyɛ m biɛli ni niŋ ma yɛli ma yɛtɔɣ shɛŋa. M mi jɛli m-be dundɔŋ maa ni, ka yɛtɔɣa ŋɔ maa di ti ʒi ti zaa ni bi bɔri binshɛɣu maa. Domin yi yɛn be dundɔŋ ŋɔ ni ka mooshi yɛri ma o ni yɛri ma zilinshɛŋa maa, m ba Asuro ni ti tum din chɛya ni ti tum lala. M mi je ni niŋ binshɛɣu din nyaaŋa ka galimi beni. N yɛlimi yɛn zaŋ na nti zaŋ sɔŋ ti ba a mini ti ba daa beni. O mini lahi kani maa ti niŋ saawara lan kpalim la nyini. Yɛn yɛn zaŋla m paɣa ka ti yi yili maa ni ka chɛ m viɛlim ti zuɣu ka n ka maa. Baba, Naawuni ni chɛ ka a kana ti mali ma saawara maa. M mini a ba zuɣu bee ka laa? A saawara kam pun maani mi. Daliri ni n daa dola kpe ka a paɣa kpɛna ni o ti mooi buɣim. Ka kana kpe ti puhi ma, ka m puhi o m-bɔhi yi zaa yɛla ka o ni mali alaafee. O ni daa kuni o daa yɛliya. N daa zaŋ saɣisigu pam ti o. N daa ti o saɣisigu pam. Man ni lihiri a paɣa maa o mali suɣulo, ka m bɔri ni a gba deei lala suɣulo maa. A nya ti Dagbanli puuni, a paɣa maa ni nyɛ tarinsilana maa, di bi tu ni a zaŋ o n-taɣi yuli. Kunduŋ yi varisi a ka a guui, o yɛn gbaami. Dini ka bɛ yɛli ni zaɣila buri maa kunduŋ naba ni. Ninkura maa n-daa yi chani mɔɣuni maa, kunduŋ daa yi nya bɛ ni chani soli, o yɛn dolimi m-mali o naba ŋmɛri tiŋa. Tɔ ŋun ti ku guugi ti o lee dibu ti o. Amaa o yi ŋmɛra ka yi zaa ku chana, o gba baŋa ni bidibisi n-nyɛ ya ka yi chana. Zuɣu ni yi yɛn yɛl a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a yi niŋ fa wɔɣili n-zaŋ a napɔŋ vuui samban ni yɛtɔɣ shɛli ni ti doli di nyaaŋa na ka a bi mi li. Baansi tinim Dagbanli puuni paɣaba zaŋdi tarinsi n-taɣiri yili yaha. Zombɔrim ni a zooi suɣilo, a wumya? A biɛli m-bala o mi ti zo n-nya paɣa maa n-nyɛ ninvuɣ so ŋun bɔri ni o woliya maa. A baŋya, din be a maa di na mini paai ma, amaa n daa zaŋla n suhu ti Naawuni. A malila kari dundɔŋ maa puuni. Dabɔɣu maa ka o kɔŋko dabɔɣu n-nyɛ li. Yi ba maa yi daa kul kani ka kul ka binshɛɣu fali ka yi di ma. Yi wumya? Di zuɣu lala bini maa nyin ni yɛn niŋ shɛm ka dundɔŋ maa mahim boli maa paɣa ʒili duu, o yɛla niŋ ya kam ŋun kpahim suhu puli yɛla ni di kuli yuuya di ku tooi paai yuma ayi. Baani shii dii pa ni Naawuni yiko zuɣu puli ŋun kuli yɛla ni di niŋ binshɛɣu kam chira awɔi di yɛn dɔɣimi Naawuni yiko ni. Paɣa maa yi dɔɣimi, to di ŋun ŋuna, a ni tooi yɛl o, M biɛli ni suhu soli n-kpa yaakaza polo n-gba ti bom bom ma, ka di bi ŋmani kaman zabili maa zuɣu ka a chaŋ. Domin m mabiligu ni ʒiya maa, di bi dari daani. A gbaaya, Baaba. M ba Asuro, n wum a ni yɛli shɛm maa. Ninkura n-yɛra. Kawaandibili bukaata di zooya di yi kuli ka shɛli amaa n tooi kabili kpuɣi ti. Ka daa m biɛli bi lihiri ma lala. N yi ku ka o bukaata n ku tooi niŋ binshɛɣu dundɔŋ maa ni. Yaha, ni naanzuu yi sa a nini ka a ku tooi sibigi li, a zɔrimi ka chɛ li. Ma yinim maŋ nya ka yi ni naanzuu din miri biɛɣu di luri yi nini. Dinzuɣu n je ni saati mini baai ka n yɛn yo karo. N yi zaŋ m paɣa maa n-kuli kaɣi di yi ti be ka wula, biɛhigu maa yi ti lahi viɛla ni n labina. Di pala n yɛn zomi zaaha ka chɛ. Saako mini baa ka a yo karo. A mi niŋ fa waɣila na zaŋ tarinsi ŋɔ maa lan miligi. Ti ni di zɔri shɛli maa dini na ku bala. Dagban noli n-nyɛ buɣili. A gbaai a? Dagban noli Di nyɛla buɣili zaŋ ti o. So ma ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, m bɔrimi ni sɔhi biɛɣuni a ti yɛli ya, A mi ni daa maani ninkurigu yaakasa saawara maa, o bi ŋma ma ʒiri, o yɛli ma yɛtɔɣa maa ninni zuɣu zoon suɣilo ka ti diri daanfaani biɛɣuni. Ninsal ŋɔ ku tooi zaŋ a suhu ti Naawuni, ka binshɛɣu lahi tooi nyaŋ a. A baŋya? Ka di nyɛ tim. N daa sɔŋ ŋɔ maa. Di zuɣu zoon suɣilo ka paɣa maa ti nyɛ o zuɣu suŋ tariga. A wumya? Zoon suɣilo. N dee baŋ ni kaman ni yɛl a yɛtɔɣa ka a wum, to Naawuni gaafara nyin kul zoon suɣilo ka ti nyɛ di biɛɣu mini Ma, n di naan ku wum ŋuna, n naan ku zaŋ li na ti mali saawara. M paɣiya, Naawuni chɛliya tooni ka ti doli. Naawuni yu a ka a nyɛ paɣ suŋ, a yi gba di yɛn nyɛ o kpee. Bɛ naan kuli kana ti lihi a, biɛɣu kam bɛ di yɛn kanna ti lihiri. Fushena. Boka niŋ maa. Oi, boka niŋ maa. Man bɛ ni tuuba ni ka a ŋubira, dama gba nyɛ din nyɛ wasuusa. Fushena. N gbubila kurigu ŋɔ bɔri shee pam. N lihila zaɣ yini ni taɣi kɔba ni, dama dibaayi maa ayi ata n-tabi tabi zuɣu, ka ti lihi ka n nya dibaayi, ka nyɛ bɛ zaŋ suhi. Wula ka a ku yɛn chani duu n-du biɛlim puuni nti yihi m bini ni ŋmani man kɔba ni, ka a ku yihi kuriga ŋɔ dibaata n-taɣi taba, ka a tooi nya yiko n-yihi kuriga maa n-kana nti da wasoosa n-ʒiya ŋubira, ka di pa n yɛda ni bee ka bɛ mali ma saawa? A bini maa ka alaafee n-ti ni m-bala yo. Wula ka a nini kpɛma shɛm maa? A kala ŋmana yili ŋɔ. Nyini kaman yaa bɔɣa lee nyɛ n-zali a nyaaŋa ka niŋdi binshɛɣu a niŋda. Wula vuri ka a bɔri ma shɛm maa? Eh? A nya ŋɔ beni. A ni yɛli shɛm maa mari bi niŋ. Ni bi kpaɣi a bini ka kpuɣi ŋun bini. Ka kpuɣi fiɛŋ bini. Saha shɛli kaman o yi niŋ lala shidi tali ŋɔ maa ka yɛn yɛli ni o bi kpuɣi m bini ni ka kpuɣi ŋun bini. A n daŋ nya a. Nyini ka bɛ daa nya ka dɔɣi ma bee mani ka m ma daa nya ka dɔɣi? Ka a yi bi kpuɣi m bini ka di yɛn nyɛ eei paɣa yuli dola. A yi ka ŋmani ya lan dab, to nyin dab sɔŋmi tiŋa n-dira. Man nyini zaŋ amaŋ leei bua. Dama daadam kam ku tooi diri takahi shɛli a ni diri maa ni wula? Wula? A mali ninkpeensi pam, nyam shege n-takahi yɛtɔɣa. O dabitali n-lee bala, sheeji. Daan tuuba chim. Wula ka a bɔri vuri shɛm maa? A ba bimbo. Wula ka a bɔri vuri shɛm maa? Saha shɛli kam yɛli a kala ŋmana, a kala ŋmani shɛli a mali diri bindirigu yili ŋɔ. M pa nirilim ka a ku bɔra bee? Ka lala, n lihimi na ka ŋmani maa be a duu, ka bini be di ni mi je ni gbubi binshɛɣu kpaani ka di nyɛ taali. Di zuɣu ka m paɣi ŋɔ maa. Ka daa n tooi puhi Naawuni ni a bi kpɛri n duu. Ihi, ahi, n ŋɔ yaa, a ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa zaa yɛn baŋ ni vuri ka a goma. Oo, kuriga maa zala n duu, a kuriga. Ka a je ni a kpɛna n duu ka bɛ ni vuri ka a bɔri ma. Ihi, ka kpɛna, ka daa kuriga shɛli a ni yi maa, a lee tabila dukpuni ka ŋooi li na kɔba maa ni bee ee mɔpilli zuɣu ka a doli kpɛna ti yihi li ka sɔri ŋɔ. Ka a ni bi paari a, sheeje nya nyini sheeje nya a ka a barika, a wumya boo? A tindi ma yili ŋɔ na a ta ni a a sheeje tali ŋɔ a ta ni ta dari ka nyɛ sheeje ŋɔ n nyin bi yɛra saha shɛli ka n yɛra yɛltɔɣa nyin fo ma. Nyama. Di chɛ ka n yɛra yɛltɔɣa ka a yɛri ma labisira. Wula o vuri lee bala. Moshi. Bo ka a niŋdi shɛm ŋɔ? Bo ka m bi niŋ? Nyin nyɛ o niŋ binshɛɣu. A nyɛ o niŋ ma binshɛɣu. O ni diri binshɛɣu. O, o, ka wo soosi maa ka o kpaai bahi maa? Ɛɛn, dini ka n kpaai bahi maa. Moshi a ba. A bala vuŋ bee kuɣa, dini ka n kpaai bahi maa? O kpuɣila n kuriga yaa, ka m mi kpaai sɔŋ ka kpuɣi m bini. Ni o yɛn kpuɣila o kuriga ka a binshɛɣu be dini n-ʒiya ka o je ni o kpuɣili kpaai lo o nɛma ka di nyɛ taali ka o kpuɣi kuriga kuŋ maa n-yi nti da wasawasa na ti ŋuna. Ka di zuɣu nyɛ taali. Tɔ saha maa n gar o la yaa ka kpuɣi o kuriga maa dama o mi bi gari ma yaa. A ma o biɛli n-nya a gar o yaa. O ni lan ʒi ʒi shɛli ŋɔ maa, o ka kparibu kparibu lihi maa niŋdi o shɛm. Ʒiba o ʒiya. Bo ka o ʒiya kaman wula a lan yihi a bini maa pa polo yaha. A ku chani ka m baŋ a ni nyɛ ninvuɣ so. Mani n-yihi pa. Dama man ka yidana ŋun yɛn zabi n zuɣu, ŋuni m-mali yidana. Eh, ŋuni m-mali yidana ka o zabiri o zuɣu. Saha shɛli kam man mini o yi ti ku mali yɛtɔɣa bilifu, a yina shee a fili man pahi o zuɣu. Ŋun lee yɛn zabi yaala m-be zuɣu maa malila yaa. Ni Naawuni yɛn zabi n zuɣu. O mi ka. Naawuni yɛn zabi n zuɣu. Naawuni, Naawuni zabiri yaala n zuɣu, Naawuni lan zabiri binchɔɣu Di nyɛ a ba n-nyɛ Naawuni, di nyɛ a ŋahiba n-nyɛ Naawuni, o ni zabi A a di nyɛla a zuɣu gba zaa ti kɔrila shɛli a Naawuni ŋɔ maa. puuni, a ni tooi, a ku, a ku tooi wuhi ma lala. A yɛri ka ti ni ni ŋme ŋmaagi a nuu maa. Ni ŋun nuu. Nambo bɔɣa a lan bɔri ni niŋ niŋ a ba Moshi nambo dini ka a lahi bɔra ni niŋ niŋ a yili. A yi ko n-yɛ bi yi ko n-yɛ ka a ni paɣa puu paɣa puu a paɣa maa ko niŋdi puu yaŋɔ yaŋɔ bee ko ni a gili kali paɣa puu nima a ni tooi gili kali. Paɣa puu nim ban bɛ yɛli lala ka bi niŋdi ba. Bi tirila bi yiŋ nim jilima. Ka jilindini ka o bi tira. Jilin bɔ ka o bi tira jilin bɔ ka o tima de jilindini ka o tima. Jilindini nyin biri ŋɔ maa a ku yihi li mi pa polo ni a ku yihi li mi pa eh. Moshi n suhira a dini n sɔɣi a dini n sɔɣi mam yihi n pa polo ni nyin dini sɔɣi. Moshi n suhirami n suhirami chɛ ka o dɔɣi ni o puli ŋɔ ka mali alaafee. Chɛ ka o dɔɣi puli ŋɔ ka mali alaafee. Man chɛ ka o dɔɣi ni alaafee. Pumpɔŋɔ a tili mam lee sɔŋ ya. A ni ku kpalim shɛm ni ku suhira shɛm chɛ ka o dɔɣi ni alaafee. N gbaala o dɔɣi n-gbuba. A pɔri gba ni a gbaagi o dɔɣi. A yi dan ni n-chɛ ka a dɔɣi ni alaafee, n gbaala a dɔɣi. N gbaala a dɔɣi. N gbaala o dɔɣi. Man dɔɣi, man dɔɣi, man yɛn ni n-chɛ ka o dɔɣi ni alaafee. Man yɛn dɔɣi so. A ka alaafee. M mala dama m bi she tim. A yɛn ni she tim shɛli. Wula ka yuli ku ŋmaligi yi nti kpɛrina ka dundoŋ ŋɔ maa ku nyɛ yeyeyeyeye ni wula m-bala? M biɛli, zom Naawuni lihima bindirigu ka Moshi kana ti kpaai bahi domin Fushena zaŋ niŋ o kuriga ni diri zuɣu. Fushena n-yɛn kpuɣi o kuriga ka nya ka a nɛma be di puuni n-za a duu ni ka o je ni o kpahi li lɔhi nɛma ni ka di lan ʒiya ni yɛtɔɣa ka o kpuɣi a kuriga ku n-yɛn ti da wasawasa maa na ti ŋub a, dina n-lɛbi taali maa ka a kana a ku tooi guli ka o ŋub o ka kpahi li bahi. Wato o ni kpuɣi kuriga shɛli da wasawasa ŋɔ a zaɣ kuŋ n-nyɛ li. Dina n-lɛbi taali maa. O yɛn zaɣ kuŋ n-nyɛ li ka o di bi kpaari o binshɛɣu din be o ŋmani o kuriga maa ni n-niŋdi o kuriga ŋɔ ni ka zaŋda. Man bini ni kuriga maa. Din ku tabi tabi n-taɣi kɔba ni maa. Ka O maa din pa zama a ti daya a yihiri li mi na. Wallahi ka n ku chaŋ ti nya yi ko yihi ŋɔ maa na n-da wasoosa n-ʒiya ŋuba hal ka daya zahim maa. Ti pa yi shɛli ti mali suuna yi ŋɔ ka o yihi kuriga ŋɔ kpe ni, a mi nya o ni yihiri na. Ka n yɛn yɛli ka di lan nyɛ taali. Ŋun daa yooi paɣa daasirachi ka bɛ duhi tuba kuli soli, man mi sambani ni ka bɛ daa pihi ma na nti niŋ yili ŋɔ. Nyama! Yɛn jɛla mi yuli maa zuɣu. To tiri hali ti yɛli ma yaa yi ni n chɛ ka o paɣa ŋɔ dɔɣi o pu shɛli o mali maa ni alaafee. Woi! Woi! O tili ma mi n-leei sɔŋ ya. Din ŋɔya sɔɣi ka o paɣa maa. N jɛla duri mini m paɣa maa nambɔɣu. Ɛɛ nambɔɣu ŋɔ a ti n zɔn ya nambɔɣu ŋuna. Mɔmsiri bɔɣu yi lahi bɔri ni ti mɔmsi ya. Yɛ ti n zɔn ya nambɔɣu zuŋɔ di paai dabisili ni ti zɔn ya nambɔɣu yaa. A nya a mini a paɣa maa. Zaŋ o ka i bo biɛhigu shee. Di naam maa, ɛɛn. Zaŋm o ka i bo biɛhigu shee. Din kuli nyɛ shɛm. N-dee wula ka a yɛli ma? A zaŋ o yi yili ŋɔ, a wumya hali a tibili n-kpɛma. Yaa zaŋ o bo biɛhigu shee. Ti muɣim maa. Muɣim maa. Nɔŋɔ daa yi tooi laɣim o. Ŋɔ pa sɔɣu ka o yɛn paai. Di garila man gba. O chɛ ka a paɣa maa dɔɣi ni a alaafee. Paɣiri o so dɔɣi ni nya. Zaŋ o bo biɛhigu shee. Domi hali duu ŋɔ maa man pun mali nia ni n chani daa duli. Dama a ni kɔŋ li malibu ŋɔ maa, di shɛɣu n-shee ka di yɛn lu, di yɛn voola duu ŋɔ maa ni. Duu ŋɔ di daali luhi, din lee saamba duu, di ma daŋ yili ŋɔ. Tɔ! Dama di yɛn ʒiya laa, din ti ʒini duu ŋɔ luhi, di ku yɛn lu, di yɛn vooli mi. Bɔmiya biɛhigu shee. Saɣisi doli yi ti paai di gbuni kpunkpanjuhi n-tɔri taba. Bɔmiya biɛhigu shee. Wasawasa dibala n-daŋ yɛli, ka ŋɔ ka din ku bɔŋɔ maa, dibala n-yɛli, dibala. O mi ni yɛri maa yaa, nyi yi bi zaŋ a paɣa maa n-yi yili ŋɔ, to man ni yi ka chɛn ya. Naa zaŋ o yi wuntaŋ ŋɔ ni di lua, yi bi yi wuntaŋ ŋɔ ni di lua, yuŋ ŋɔ naa so biɛɣu ku neei ma ni yili ŋɔ. N kan yɛra maa, yi o bia n-tarigi o mi ni bi tuhiri nintɔri ka ʒi. Moshi di yi, di yi, dama nyin daa zali ni ŋɔ tankpaɣu, nyin miri ka a yi. Tinim ban nyɛ saamba ŋɔ, Tini ni yi. A hali n-chaŋ a nyɛ sana domi a kpuɣi a paɣa na nti zaŋ o leegi a ma bia bee pala ka ŋun ni ku niŋ ihi o nyaaŋa ka a zaya. To ni yɛra maa wuntaŋ ŋɔ ni o lu yɛtɔɣa ka yɛra pa dabisa zaŋ o yi bomi biɛhigu shee. To a ni wula ka a muɣisi niriba hali ti kabili dikpuni? Dunia m-bala. Dunia m-bala. Kai. Ban bari yuri ban ti lɛbi tinchɛlinima maa ban mali bɛ zuɣu duri gbɛra ban ti gbɛri zɔŋ ni maa di pa taali ŋariŋ naan yi ti kɔhiri ŋarima ma biɛhigu maa di lɛbigi mi maa. Shena zaŋ sɔrɔ chira ala n-chɛ chira ala n-chɛ bala yuŋ ŋɔ ti ni dɔɣi ka yi. Ba gafara. Amara ba. Kawai ka vuhiri yaha. Tuma bɛ wula baba. Baba wula. N ba suro. N biɛli o ni niŋdi ma niŋdi shɛli maa ni yi yili maa ni yi n yi bi zaŋ n nyɛvili yi bee n bi zaŋ n paɣa maa nyɛvili yi ti zaa ni je shɛm di tin ti niŋ. Yɛtɔɣili bɔ n-leei di muɣisi a hali ka a kana ti ku ʒini n-vuhiri gindi ŋɔ maa ka ku ti kuli kani ka di nyɛla ni yi ti yiŋ maa ni. Baasuru Naawuni deei suhigu a ni tiri. Naa. Tɔ n wumda. M Baasuru. Ni yɛla ya ni ti yi ti ni yi ti yiŋ maa ni maa ni yi. N yi tɛhi ni Moshi ni niŋdi yɛtɔɣ shɛŋa maa, m biɛli bi mila di yɛla. Ashee pumpɔŋɔ o mini m biɛli yɛn gbaai li duu. Ŋun be ŋun ni ku tooi yina ti zaŋ li niŋ ma domi ti yi ma pu yin ni na zuɣu maa, ka o to Moshi bahi na. Moshi yi yina ti niŋ ka n yina ti yɛli, ka m biɛli yɛli ni o mi di yɛla. Man mabia nyaa. Ka di nyɛla saha shɛli kam Moshi yi yɛn yɛli ma yɛtɔɣa, o yi yɛri ma, o yɛri ma ka ŋmɛri ma la ŋaha. Zuŋɔ ŋɔ, Moshi mini m paɣa mali yɛtɔɣa ka n yina ti yɛl o ka o yɛli ma hali ka di ti n-ti wuhiri ma ni ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ŋun ni bɔri shɛm ka o yɛn niŋ ma. Ka m biɛli yina ti pahiri o zuɣu. Mali wuhi ni o mini m biɛli gbaari duu ka o zaŋdi yirina ti niŋdi ma maa. M bahi suli o ni yi yiŋa ni yi ti yiŋa. Wa ka di lee wuhi ni kaman ni ku zaŋ ninkurilim hankali shɛli kɔhi ti a maa zaa yoli ka n kɔhi li ti a maa bee? M bahi suli o, a yɛli ma n daam. N deei ya. N yɛli ma n yi ka n deei. N je ni n ti niŋ binshɛɣu a yɛligu ŋɔ maa nyaaŋa ka a bi mi di ni. Sɔhi maa, eh, dali maa ni m-bala. M bela duu n-ti wum m paɣa ni ŋuhira ka n kabi yina ka di ti nyɛla Moshi dihi o mi sɔŋ tiŋa n-chaŋ o kukoli ni. Bindirigu zuɣu, a zaŋla o kuriga n-niŋ bini n-zaŋ zali a duu, ka o je ni o kpe a duu ti kpuɣi, ka a diri n-za dundɔŋ ni ka o kpuɣi li niŋ bindirigu ni, ka a yina ti n-dira, ka a yina ti yɛl o hali, ka bia ŋɔ ti yɛn yiɣisi m-bo ŋmani na nti kpaai, Ka chɛ a kuriga ti a, ka a to bia maa luhi bindirigu maa zuɣu, ka chɛ o kukoli ni, ka n wum bia maa ni ŋuhira ka yina nti yɛl a, Moshi, a mali alaafee? Ka m biɛli yina duu ka ku tooi n zabi m paɣ ŋɔ zuɣu, a mi ku tooi zabi n zuɣu, to di ŋuna di di tu ni a fo. Ka a kana ti yɛli ma ni ti o ni niŋ shɛli ŋɔ maa ni biɛla n na bala. A biɛla o mali alaafee? Baasuro. O mali alaafee? Baasuro. Paɣa maa ŋun shi gbaala biɛli ni ku yɛn zaŋli sɔŋ a shɛm bala, o gbaala biɛli n-niŋ o taanchili ni. N kpamiya ni m biɛli ni niŋdi shɛm ŋɔ maa, wala ka o hankali ni ka niŋ li maa? Dinzuɣu n yɛn be yili maa ni nti niŋ din bi tuui. Dagbamba yɛliya ni nyɛ nyɔndi biɛɣu di karili nyɛ shia. A mi yi ʒi ʒili ka ku tooi suui, a daari li mi luhi. Amaa pa ʒi shɛli din nyɛ chuɣu, pa ʒi shɛli din nyɛ ŋmani. A yi daa li luhi, di shee ka wula din yi li. M baɣisir o ni suhusuhili. Baba, Dagbamba ni yɛltɔɣa yi muɣi noli di ku yi nyini. Shee ka di kuli yɛn di yɛli. N ku tooi ti a soli ni a yim yili maa ni, m mi ku tooi yɛli ni a be yili maa ni. A wumya? Baasuro. Yɛla maa ni kana ti paai shɛm maa, dindee lee ka di nyɛla a biɛli kuli malila o daalaafee ka yɛlli maa. Wa. Wa. Ɛɛ m ba Asuro, Moshi yɛlimi hali ti paai ni saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ ni o ŋmanila naanzua. Ni bɛ yi sim o niŋ ma kom ni n ku tooi nyu. Ni n yi niŋ ni ka o lu n ninni ni n zommi maa. Yɛtɔɣa dini ka Moshi lee yɛri ma maa? Ɛɛ paɣa maa di tim. Di bi libigi ma. O di tim. A wumya? Ka halli m-bala o mali tim. Kai! O mali tim. O gbaagi m biɛli. O ma o bi gbaagi o ŋɔ ku mali tim. Amaa m biɛli ti yɛn baŋ ni o ni chaɣ Moshi niŋdi shɛli ŋɔ maa yɛla nyaaŋa, yɛl kara mi nyaaŋa shiri yɛn nyɛli. Hali man ni daa bol o dahin shɛli na ti buhi maa gba, ni yi zaa duɣirila yi duɣibu bee? M biɛli ti ku tooi laɣim di yili maa ni. Ti ku tooi laɣim duɣi, biri ti yɛri Ka yi zaa duɣiri yi duɣibu. Yɛla maa ni kana shɛm maa yaa, n ku tooi zo yi kuŋa, dama di yi ti leei ka di ʒila kamina ti nya n ka di ni. A yi buɣisi shɛm maa, a yi baŋ ni biɛhigu shee beni ka di pala a yɛn zaŋ o bi baɣisi yɛda beni a ni tooi chɛ. Tɔ amaa n yɛn yɛl a la yɛtɔɣ shɛli yi yiŋ maa ni, a yi yu zom Naawuni mini di zaŋ a nuzaa tir a ni. M ba Asuro m be n yimi zaasa. N yi kpɛrila n daa chani kuraa ka yɛn ni lihim o duri ayi domi di niŋ shɛɣuni ni ka o chaŋ ka kuna. M be n zo n-chaŋ tinshee n yɛn kahila m mini m paɣa maa ka ti kuli lala yili ŋɔ maa ni. M biɛli yi bɔri ma wuntaŋ ni n ni chaŋ. O yi bɔri ma la asiba bee yuŋ, o nyɛla ŋun yɛn nya ma. Biɛɣu yi lan neegi asiba ka a kpe nti puhi ba dasiba ka yina, ŋun ni saɣi ka o saɣi dundɔŋ maa ka a puhi ba. A ba na be dundɔŋ maa ni? A A wumya? N wumya m ba so. A ba na be dabɔɣu maa ni? Biɛɣu lan neei, nyin kpɛm ti puhi ba asiba dasiba ka yina polo. Oi! A kari ni tooi di ba. Ka bani ka a yɛn yuri ka chaŋ ti puhi dasiba maa dabɔɣu maa ka a puhi maa. A yi ti nya ka bia be yili ni ka ninkura kpɛri yili maa ni ti puhir o ka di nyɛ dabɔɣu ka bia maa ka bi tibigi lala yili shɛli din beni maa dɔɣirikpɛm yiŋ n-daa bala ka bia maa kpalim beni to di zuɣu bani ni tooi chaŋ ti puhi o. Bia maa ŋun kuli bi chaŋ ti puhi o di ka taali. Amaa ninkura maa ba ni tooi chaŋ ti puhir o ka di nyɛla dɔɣiri kpamdila yili la zuɣu ka bɛ puhir o. So biɛɣu la neei a ku yina ka bɛ kpɛra, biɛɣu neei n-kpɛmla ti puhir a. Di zuɣu din nyɛ shɛm m-bala. N ku tooi lan yɛli ni a di yi yili maa ni. N yɛli ni yaa tariga. M biɛli yɛli ma hal ti yɛli ni n yi o ni yɛri ma maa ni n yi kpalim be yili ŋɔ ka binshɛɣu ti niŋ ma ni man yihim o daalahichi. Ka Moshi yɛli lala. A beni n-kuli yɛli maa, Mosi mi ni malila yiko shɛli dundɔŋ maa ni. A beni n-yɛri li maa. Mosi ŋun ni ku a biɛli ŋun ni ku yɛli ma, hal Mosi ŋun ku bi yɛli ka a biɛli yɛli ma, a biɛli n-yɛli ma. Dama o ni yɛli maa, o ŋun niŋ dini. A yi mali a tizo, ka o kuli yɛli a tizo ka a biɛli paɣa ku yɛl a yɛtɔɣ shɛli ka a biɛli biɛli, di ku tooi li. Mabiligu, mabiligu di bi kura. A wumya, mabiligu bi kura, mabiligu neerimi. Zuɣu kpaŋ maa maŋa ni mali lahabali shɛli tira m-bala. M ba Asuro, a yi yɛli shɛm ŋɔ ka di a biɛli mi lala. Ma din ka ya di leei ka o yi mali alaafee, wata nti nya li. O mi yi kali alaafee yaa, di niŋ daba ata m-baŋ ka di nyɛla paɣ zɔra ban yi gbaagi o maa. A yi yi n-naagi, paɣa maa yi bi lahi mi o ni zaŋ niŋ shɛli, n-laba ti lu o zuɣu. M ba Asuro ŋumiya, Naawuni deei suhigu ni labi yiŋa. Amaa suɣulo n-nyɛ a kuli nyin bi lan chɛ ka yi zaa. Bi lan chɛ ka yi zaa. A ku kuli nyin kuli jɛri kpɛɣu. M ba Asuro Naawuni deei suhigu. O ʒɛmi m-bɔri ti nyɛ shɛli ka niriba ku zaŋ bɛ paɣiba n-taɣi bɛ mabiligu ka sɔhi biɛɣu ni di sa yɛn bɛnyɛla wula? Be daawura ka n ti gbaai kpaŋ kɔri bee kpaŋ mini nuu ka ti zaŋ li niŋ di karakara n-to sakoro niŋ di ni n-di ka piɛbi ka nyahi yiligi ka ti yiɣisi n-daa waa n-daa waa n-daa waa n-daa waa n-daa waa n-daa waa huuwa bee ka a to baŋgu maa. Bee di kala gba n tala ʒɛm ni n zaŋ to buɣum A ʒiri ku yi sambani ti kanna ka so yaa dindaya jɛ ka sa saɣibu. Nyamari n-yi ka chɛ nyee yaa ka nyee maa vuhi. M be baaba mini o paɣaba yi. A nya biɛɣu ŋɔ paai? Ti nya baaba mini o paɣa chɛndi ŋɔ maa suhupiɛlli maa, a di guhirimi ka n kpɛra. N gba ku be sambani maa ka mi ni ti zalila waa dundɔŋ ŋɔ zuɣu ŋɔ. Yaa yi wa dee di kala N zaŋ goligi Goligi dee ʒiɛm. ʒiɛm. Ti bahi pumpɔŋ. Ka vuhi sɔhi. Vuhi buɣisim bala. Zuŋɔ ʒiɛm ŋɔ ŋuna m mina zaa waa nyɛli paai kɔŋko ka nyin bi guhi ma ka pun yɔhiri maa. E di simdi ni ti yulisiri biɛhi ka ti boli ba ka ti boli den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya den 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 hoya. Di ku zumzumiya ni ti puhi di chuɣu yi. Maa ya ya di tum ni a gbaai kpaŋ mini ni o kɔhi. Chahi ti niŋ li biɛhi. Yaa yɛm baŋ ni dee ee wula ka n yɛn maa bia ba kpaŋ o maŋa shee a duu kaɣisi ka a yɛn tali o ku baŋ ni a kpaŋ a maŋa shee ka kahi duu Duu tabu n-nyɛ ŋɔ maa. A yi kpɛrila ni m-me ka na bi kuna ka a suhu chaŋ ti baɣiya maa. To a chɛŋ ka o bɛn gbibili viɛnyɛla, o yɛn gbubi li ni yɛri di o di waha o kɔŋ o bi mi di wahala ni nyɛ shɛli o ʒiri wahala. O to sakoro maa ku duɣimi saɣim zuɣu ka chɛli biɛɣuni ka ti di ni pun yooi kpini maa ka bi yi maa a yi ni ti yɛn kariti bo bihi ni bi kari gbaabu ŋɔ maa bɛn bɔhi ni bɔɣa yɛn na yuŋ ŋɔ bɛ ku kpɛ ka n gbaai. Yɛn ku o mi. Na, na zo. Na. Na, ni wula. Na zo. Na, bɔn kani. Zaŋla zaŋ shɛli di mi bi niŋ ma nyaɣisim. Zaŋla zaŋli ka Naawuni shee ti paɣ ŋɔ bidibiga ka m piri mi ni o ŋubo. Naa piri maa? Ni o ŋubo. Din ka n vaai yiɣisi zani ka Naa ka de zuɣusuŋ yɛltɔɣa n di bala ka piriba ni ti yɛn yɛltɔɣa shɛli. Ni o ŋubo ni o shee bidibiga ni o mi ni o ŋubo. Naa de de agun kpaŋ. Din ka n gbilisi. Kpaŋ ka bi kpahi na dundɔŋ ni maa. Buta mi n bala. Buta n bala. N dihi tabili ni zuɣusuŋ ka ti nya maa. To Naawuni bɛ Naawuni niŋla titi. Doo mi n yɛn bala. Naawuni niŋla titi. Doo n bala. Oi ka chɛ n yɛma ŋmaya pam. A yaannim ku saɣi. N yɛma ŋmaya pam. A yaannim ni zani a nyaaŋa. Di zuɣu a piriba ŋun yɛtɔɣa ŋɔ ŋuna naa, yaa ka nara bɛ ka o niŋdi ma. To Naawuni bɛni. Di ku ku bukaata. To, to, to. Naa doma maa gba ku doya. Yaa gba ni suhira. Dole n-nyɛ li. Dole n-nyɛ li. Ti yaannim maa ni zani ti nyaaŋa. Oi. Naa. Kaasa. Bana dahili. To nam. Nubila lan bala. Nubila. Ni ba niŋ. Doli kani. Naa dola doli. N doli ti nya. I dola doli ti nya. Hey, chama chama ka ti chama. Chama. Doli ti. Nubila. Doli niŋ. Eh, ti nya zuɣu suŋ. Naawuni ni abarika. Ami, ami. Ti nya bipuɣinga. N paɣaya. Eh. Oi. Kana de so bɛni ni tooi kpɛna n-nyɛ o. N na yɛn su o la kom. Oo. Eh, n yi mali mali. Tɔ. Wai. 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 Ni kom yi yɛn pili, di pilinimi ni balim nti niŋ kopaligu ka di kpɛma nti naai ni balim m-paɣiya. Yɛla maa n-yi kuli vuri ginda ka di ŋmanila saɣim kumli maa zaŋ ŋɔ ti paai ti paabu shee. Ti kuna yili ŋɔ n-nyɛ anfaani Naawuni ni abarika ni. Mm, mm. A gba mini yɛli maa ni din kam mali piligu ni mali bahigu. Zaŋ ti bahi suhu tibili. Mm. Beti paɣaya. Yina zaŋ bindirigu maa yi. Tilumba. A nyɛ ba niŋgbuna ŋɔ maa mani n nyɛla ninvuɣu so ŋun yɛn bɔhi biɛri n ba niŋgbuna ŋɔ zuɣu mani Beti paɣa chɛli a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa ka daa bi tɛhi ni n Duuma Naawuni ni tooi dahim ti ka o ni dahim ti shɛm ŋɔ maa. M mi ni Naawuni ni tooi niŋ kam n-niŋ ka di ŋɔ. To amaa n nya ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ni dooni nyari yɛtɔɣ shɛŋa dabisi shɛli m mini ninvuɣ so ŋun nuu be m ba doo ŋɔ ni lala dabisili maa m min o nimbihi ayi ti pali taba dindali o ni baŋ ni ka paɣ yino ko n-dɔɣiri bi yɛriga dunia yaaŋa zuɣu. Mani n-nyɛla ŋun yɛn niŋ li. N suhira ni a ni palimi n suhu. Bɛ ti paɣi ka daa ku zaŋ Naawuni nam n-ti o. A ku chɛ yɛtɔɣa maa, ka daa bi tɛhi ni Naawuni ni tooi niŋ kam. Ka o na dahim ti ka o na beni ŋɔ, di bi so ni o ni dahim ti ka o lahi kani. Ti yumba, ka daa tɛhi a suhu ni ni Naawuni nyɛla ninvuɣ so ŋun ni saɣi niŋ o dabili o ni be biɛhi shɛli ni ŋɔ maa. Ɛɛh! Naawuni yuri o dabili pam ni o tum o tuun shɛli o ni tum o. Bɛ chɛla n yɛri yɛtɔɣa shɛli maa, man dimi tali ni Naawuni n-dahim ti maa. Bɛ ti paɣi man zaŋla yɛlli kam ti Naawuni. Man zaŋla binshɛɣukam jɛli Naawuni. Man dumi ba Naawuni ni yɛli ba. Dumi ba ka yɛri maa. Ti yumba ka a yɛli ma ni n chɛli dunia nima ka bɛ tum ti shee ka shɛli ti bɛ ni tum ŋɔ maa. Mani voli ni ka n yɛn kpe n-labina nti bɔhi biɛri mani n nyɛla ŋun yɛn niŋ li dunia yaangi zuɣu. Kpɛma n diɛm a mi ni ku ya yɛn zaŋla binshɛɣu kam jɛli Naawuni, man zaŋmi jɛli Naawuni. Tiŋ naa yɛtɔɣa di nyɛla pali. To amaa zaŋ o suɣulo zaŋ o suɣulo binshɛɣu kam di nyɛla din yɛn n zaŋ tariga a zuɣu zaŋ o suɣulo binshɛɣu kam ni chɛ Naanzu ŋɔ bɔndali ka di yɛn pɔhi ka di bala. Maa yaa yɛ dali polo. Dali polo n bi baŋ a polo maa zuɣu daba n ŋuna ŋun ŋuna di moobu maa moobu n bala di mi wɔbirimi yaha di zuɣu di yɛn chɛli hali ni dali polo a bi kpahim ni din deei din saɣim pam. Laa ŋuna. Di mini ŋmani tam maa lahi niŋ tan kurili maa di shɛŋa wɔbirimi.